Stephen Emol arikwebembera emirimo ya Minisitule y'eby'amaizi n'obuhangwa ahabwa South Western Region yaashaba abaheebwa omusiri ogu okugukozesa kurungi kibe eky'okureeberaho okushendashenda abakiremiire omu bisharara. And I know there are many more to come for God and my country. And I want to really re-echo the commitments that I've given by my colleagues that we shall champion these good practices that they have started. And I want Nitrokoda to be a pilot for so many that will come. We are here as the Minister of Water with NEMA, but also there are so many partners in the background that are looking forward to these practices. Itwe tukuhinga omucungwa, emicungwa, konka oguza nk'emicungwa enka yoona nk'omutwaro gumwe. Konka bo omucungwa gwabo ogu gumwe nibagutureetera tugugure 2005. So bo amaizi nibagatwara nk'ekintu ky'omugasho munonga munonga. Kandi nibagyezaho kugira ngu bagarinde kugira ngu gatooma ahabw'okuba ensi yaabo eyomire munonga. Omusiri ogu guri aha itaka ririkwingana hekazi 3 kandi abarikuza kugugobororamu n'abo abayemereziibwe okutimba omushenyi omu mugyera gwa Rwizi omu kyaro ekya Rwanyampazi na Rushasha Mbare Kashari district n'eya Mbarara. Hariho abandi ab'omu byaro ebindi abakyatimba omushenyi kandi nitumanya ngu nibashiisha. So hati itwe nk'abanema nitwenda ngu tukwatanise nimwe nk'oku mwakora, nk'oku mwikirize kurugamu mukiikiriza kukora ebindi, tukwatanise nimwe ebyanyu nabyo birebeke ngu byabonera byagenda omu maisho. Nyenda kubasiima ahabw'okuba mukahaburwa kandi ku mwahabwirwe eki mwabahabwire mwakikuratira. Tiimu ei bari babagambire ya Katojo abo bakainsistinga bagira ngu bo itwe nituteeho kutimba omushenyi omu rwizi whatever case it may be nituteeho kuguma. Kwonka hati nibo tuteireho target kandi mubaire nimucomplaininga itwe tukaba twemereize tukemerera ahabw'enki ab'omu rwizi aba Katojo bagumiizemu. This time ebintu biriyo nibihinduka hati amaisho goona tugateire Katojo. Abatuura omu kyaro kya Rwanyampazi nibagira ngu omusiri ogu nibaza kubyaramu ebicoori kandi hariho n'ahandi ahi batandikire okubyara na za watermelon okwihamu entaasya. So bagira ngu kumwe mwaruga omu rwizi, kumwe mukiza kuruga omu rwizi, nikiza kukwatanisa naimwe. Nimanya gavumenti neyamba abantu abeeteeraine, mukore guruupu then na bwanyima nituza kuba nitubashakira nka za PDM na n'ebitongore ebindi ekubyijemu tukwate na NEMA, nibiza kuba nibibaha obuyambi ahabw'okuba entaasya yanyu twagibiihaho. Kwonka twagira ngu ka tutandikeho ekibiina, twatandikaho obubokisi, obubokisi omwe nitunagamu 2000 zaitu, tuzibiika ngu zitubiiseho nkyakare ku turakashenye twabagana, obundi zikagira eki zatuyamba. Abatuura nibashaba empabuhwezi okubakwatiraho bakabashagika omu ntebeekanisa zaabo okukora projects ezirikurahuka okubareetera entaasya. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West, agacencwire.